Бүгүн Википедия тэриллибит күнэ 2-1 сыллаах оруобуна бу күн Джимми Уэллс веб-сайт арыйбыта, ол кэннэ аҕыс сылынан сахалыы Википедияны Николай Павлов төрүттүүр. Википедия диэн тугуй, хайдах туһанабыный уонна хайдах кыттыһабыный Екатерина Аммосова кэпсиир. Туох буоллаҕына бу кыһыллаах буолар. Куйаар ситимин муҥурун булларбат эйгэтигэр Николай Павлов өссө 2008 сыллаахха Википедия сахалыы салаатын тэрийэр суолу тэлэр. Саҕалааһын сатанан, билигин Саха Википедия 12 183 ыстатыйалаах, аҥаардас бэлиэтэммит киһитин ахсаана 18 тыһыынчаны куоһаран эрэр. Саха Википедияны туһанар уонна онон сирдэтинэр туох да уустуга суох, судургу, онно киир, маннык суруй, итиннэ баар диэ барыта ыйылла сылдьар, ол да буоллар Николай Николаевич мин холобура Алдан өрүс туһунан элбэҕи билиэхпин баҕарабын, оччоҕо хайдах ханна киирэбитий, тугу гынамный? Бастаан ханнык баҕарар көрдүүр тиһиккэ, ол аата Гуглга дуу, Яндекска дуу киирэҕин, онно киирэн бараҥҥын ол Алдан өрүс диэн сахалыы суруйаҕын. Оччоҕуна көрдүүр тугуҥ ыстатыйаҥ Википедия киэнэ тахсан кэлиэн сөп. Бу статьяны көрөҕүн, ааҕаҕын, туох эрэ итэҕэстээх буоллаҕына уларытыаххын да сөп. Күҥҥэ ортотунан биэс-алта саҥа ыстатыйа суруллар, эбиллэр, уонча көннөрүллэр, тупсарыллар. Түргэнник булар уонна байҕал курдук элбэх информацияҕа буккуллубат гына ис хоһоонунан наарданар, сааһыланар, өйдөбүлүнэн араарыллар. Кини хоһоон курдук көрдөрүөхтээх. Википедияҕа тугу барытын киллэрэр көҥүл эрээри күн талбыккын өйгөр туох көтөн түспүтүн бэчээттэн тобугуратар сатаммат, кытаанах быраабылалаах. Сүрүн билиини суруйуохха сөп. Холобура, сир күнү тула эргийэр диэн дуу, бу сыл 12 ыйдаах диэн дуу, ханнык эрэ киһи хаһан төрөөбүтэй, хаһан өлбүтэй, тугу гыммытай, ханнык айымньылардааҕый, эҥин диэҥҥэ барытыгар, эбэтэр туох эрэ наҕарыылааҕый диэҥҥэ барытыгар эн бигэргэтэр төрүттээх буолуохтааххын. Онон Википедия диэн бэйэ билиитин-көрүүтүн чопчутук үллэстэр электроннай энциклопедия үтүөтэ уонна уратыта диэн элбэҕи түөрэн-хасыһан күҥҥүн-дьылгын халтайга бараабакка, ыйыттыҥ да биир сиргэ ырылыччы тахсан кэлэр. Сахалыы саҥа сатараатын ийэ тыл иһилиннин диэн Биики Добох сайт икки сыллааҕыта арыллыбыт билии хонуутугар улуу дьон уот харахха этэн кэбиспит ыллыктаах санаалара ох тыллар түмүллэн 682 ыстатыйа буолбут. Тиэмэлээх ыстатыйалары көрөбүт. Талааннаах эдэр суруйааччы Рустам Каженкин аахпыт айымньытыттан бэргэн этиини харандааһынан тардан киллэрэн иһэр. Ол иһигэр Куорсуннаах Аан Талҕа романыттан Урсун Ойуку саҥа кинигэлэриттэн талан укпут. Кини этэринэн, биики домох улахан кэскиллээх. Тиэмэлэринэн наардааһыны өссө сайыннарыахха наада. Холобура, дьол, дьолго сыһыаннаах бэргэн этиилэр, таптал, онно сыһыаннаах бэргэн этиилэр, эйэ туһунан инник курдук. Норуот энциклопедиятын сахалыы көрүҥэ тэнийэригэр Наталья Мартовская эмиэ бүк эрэнэр. Сахалыы ааттары түмэн, мунньан, куйаар ситиминэн дьоҥҥо сүбэ-соргу буолар баҕалаах. Билиҥҥи оҕоҕо сөп түбэспэттэр курдук былыргы олоҥхоҕо баар ааттар. Ол онтон арыычча бу билиҥҥи да оҕоҕо барыан сөптөөх диэн ити ааттары суруйабын, мунньаатыыбын. Ол ону киллэриэхпин баҕарабын, онно киллэриэм диэн саныыбын. Отонноотоххо оҥоойук туолар дииллэринии саха дьоно тугу аахпытын, истибитин мунньара туһалаах, ону өссө кэҥэтэн куорат, улуус, нэһилиэк ахсын аны биики кулууптар арыллыахтара. Икки киһи буоллун, уонча киһи буоллун нэдиэлэҕэ холуора биирдэ мустаннар ханнык эрэ тиэмэҕэ бииргэ суруйуохтарын сөп. Оччоҕуна бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэнсэннэр оннук үөскээн барыта хамсааһын бара туруохтаах диэн. Онон саха Бикипиэдьийэ баараҕай тиит курдук күнтэн күн сириэдийэн иһэр. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Дьокуускай.